Suelautusi le Failauga, Failauga lona mataupu e 9, ai lea o le parakalafa e 2. Parakalafa e 2 na e amataina i le fuaitau fuaiupu e 7, 8, 9 ma le 10. Failauga lona mataupu e 9, fuaiupu e 7, fuaiupu e 8, 9 ma le 10. Faaiuga fai mai Amene. Tatou faitau faatasi, faitau faagesegese, faitau ia manino, faitau ia. Ina alu ia, na ai lau mea e ai ma le olioli, ma inu foi ia to fiafia, aua o lou Ave se pati e viia ai le Atua. Faalapoa i ai le pati e viia ai le Atua ona o le faitauina o Lana Afioga faauuina. I le ulutala o lo o tusia ai ni upu faapea, o mea e oo i e amiolelei ma e amioleaga, o le pule a le Atua ma le uiga o le poto. O lo o taoto mai ai i ina i le ulutala ma upu ua tusitusia, o lo o taatia mai ai i ina se faamanuia mo e latou te matatau i le Atua. O e ua taua ua amiolelei pe lelei a latou amio. A o lena foi la e taoto mai ai i ina, fai mai, e faapea foi la ma e amioleaga, e iloa uma e le Atua, a na le toe taoto fai mai, ua tatou iloa e pule le Atua. A o lalo ifo, fai mai le upu na e i ai, o le uiga o le poto. I le parakalafa la lena na tatou faitauina, o lo o taoto ai i ina le parakalafa na tatou faitauina, o se faamanuiaga i se tane e matau i le Atua, o se tane e lelei lana amio, o se tane e manaia ana galuega. Lona uiga, o le tane lea e taua i i, o le tane e matau i le Atua, e poto, e atamai. A tatou talanoa i le upu poto, ia, na ave uma lava tatou i le aoga. Ia, o isi ua manaia a latou aoga, ia ua o maua a latou faailoga, ia ae peitai, e leai se matau o i ai. Ae vaai la i le iuga o le poto ma le atamai lena, la ua tumu ai uta i Tafaigata. Praise the Lord. A o le poto lea e i i, fai mai ia le Atua, o le poto o le tagata e filemu ia ana tu ma ana aga ma le upu na te tautala ai, e ia te ia le poto. Lona uiga la o lea e manatu le tusitala lea na faataoto mai ai i i, ia le tane lea o le a tatou talatalanoa i ai i le po lenei, o se tane atamai tele. O se tama e matau i le Atua. O se tama e mamao lana vaai i lona aiga. Praise the Lord. O lea la ua tatou tilotilo atu i ai, o na e taua mai ai i totonu i ina le ava a le tane, o lona uiga o le aiga le mea lea o le a tatou talatalanoa i ai. O le tane ma lana ava. A vaai la i ai i le amataga, o le manuia o le aiga e matatau i le Atua, e lelei meaai e aai ai. Vaai ese aga a le Atua. Fai mai le amataga o le fuaiupu na faitauina, o le parakalafa na faitauina, ina alu ia e ai ma le olioli, ina inu ia oe ma le fiafia. Aisea? Ua iloa e le Atua au galuega lelei. E i ai isi aiga e faakopekope lava le faiga o latou meaai. Pe tau mai ai pie sese le auala na sau ai le talo lea faalifu. Praise the Lord. Pei e foliga mai le faakopekope lea o le faiga o le meaai a le aiga, e sese le aufai le ai. A lea fai mai le faamanuiaga a le Atua i le tama, o le tama e lelei lana tapena, o le tama e tumu le poto, e mamao lana vaai, fai mai, alu ia oe e ai ma le olioli. Inu ma le fiafia. Aisea? Ua iloa e le Atua au galuega. Praise the Lord. O le tama la e poto, e na te tapena lelei lona aiga. Faitauina i le taeao analeila le tina o le galuega, le tusi na tatou faalogologo i ai fai mai o le gaoi, aua ne i toe a, ae a? Mai e galue malosi ou lima ina ia e maua se mea e a? E avatu ma le ua mativa. Praise the Lord. Fai mai la o le faamanuiaga na ia i ina. Fai mai tala a le Tusi Paia, i le tane matau le Atua, o le tane ua manuia, ua iloa e le Atua ana galuega. Fai mai le tala a le Atua, aua ne i mavae ia sinasina lou ofu. Fai mai e le gata ia ina sinasina lou ofu, a ia aua ne i mavae le suauu i lou ulu. Praise the Lord. E le o talanoa i le ofu lea. E le o fai mai le Tusi Paia e faasinasina lelei lou ofu lea. O lo o talanoa le Tusi Paia i lou loto ina ia taina lou loto i le toto o le tamai mamoe, ina ia sinasina, ina ia puna pea mea o le poto e te ola ai. Amene tane. Amene tane. Praise the Lord. Lea ou te vaai atu na tele o tina ia e omai ae le o omai tane. Ia vaai foi oe na o le talavou o le a e sauniuni o le a e faaipoipo, ua taua o oe o le tane. A ia e oo atu ma faatinoina ma fai le aiga, ia e iloa upu ia, o le tane poto ma matau i le Atua, e faamanuia i ai le Atua. Mai ia sinasina lou ofu, talanoa i le faamamaina o le loto o outou tane. Ke iloa le mea lea e tupu nei, vevesi a aiga e mafua mai, e sio fua lava tane ae mafua mai ia latou le tau aimisa. Praise the Lord. A taamilo atu le tina i le isi pito, ae taamilo mai foi tane ae le iloa, o la lava e le o sigasiga le ofu o le tane. A lea ua fetalai le Atua i le po lenei, fai mai ia sinasina outou ofu, o lona uiga, ia mama o outou loto. E manaia lava nai aiga foi ia e tau le o ni tamaloloa i ai, e na o tina, na o tina e fai mai. Ae a fai loa o le fanau teine uma a au se faataitaiga e toafa, omai uma ma tamaloloa e toafa, o i ina la e maua ai le mea lena. Praise the Lord. E le alu loa le isi tane i le taigafi, ia palapala ma le loto o le isi tane lale. A o le upu lea ua e lagona i le po lenei, o le tama e mamao lana vaai e manao e manuia lona aiga, fai mai e iloa e le Atua lana galuega. Lona uiga ia faatumuina oe, ia faamamaina lou loto, ae fai mai lalo ifo, ia ufitia oe i le suauu. A talanoa i le suauu, talanoa i le faauuga o le mamalu o le Agaga Paia o le Atua. O le tama e matau i le Atua, o le tama e poto, ke vaai e iloa e le alu atu o upu i lona gutu, e faauuina. Tilotilo tagata i ona foliga, e ese lava foliga o le tama lea. Praise the Lord. Amene tama. Haleluia. E iloa e atagia atu i ona foliga le mamalu o le Atua. E tausisi fua ae fai mai o tiga ae i u, ae solomua i tama la i u. Praise the Lord. Ae fai atu tina ave se mea i le aiga lele. Ae la ua fai mai le tane, aai outou i outou maona. A vaai le manaia o le faataatiaga o le upu a le Atua. Fai mai tala a le Tusi Paia, ia faauuina oe, ia sinasina lou ofu, o foliga na e atagia atu ai o le tama e faauuina, o le tama e poto, o le tama e mamao lana vaai, o le tama e alofa i lona aiga. Praise the Lord. Fai mai loa laia o le o sosoo ifo i lalo o le faitau lea na faitauina. Fai mai ia lua ola faatasi ma le fiafia ma le ava ua avatu ia te oe. E le i muamua faia e le Atua ni fanau i totonu o se aiga. Muamua savali tama. Praise the Lord. E tofu lava le tama ia ma lana vai na fai na maua ai lona aiga. Uma loa lena ua foaina mai e le Atua ia le tamaitai ua fai ma tinā o le aiga, fai mai laia o le Atua, ia lua ola fiafia e faatauvaa aso o le olaga i lalo ifo o le la lenei. A tatou tilotilo la i ai i le faaiuga o le parakalafa lena na tatou faitauina, fai mai, o galuega uma o lou malosi e te faia, ia e faia. Fai mai, ia e faia. Aisea? E le toe i ai se mafaufau i tugamau. E le toe i ai se poto i le tugamau. E le toe i ai se iloa i le tugamau. E le toe i ai ni galuega e faia i le tugamau. Aisea? Ua tatou oa ma le filemu le tugamau, alu mea a le lagi ae o atu mea a le palapala. Amene le nuu o le Atua. Fai mai o le malosiga ia te oe, vaai laia o le galuega e fai. Fai mai e faia le galuega i lou malosi na ia te oe, ae le i oo mai le aso e te oti ai. O lona uiga o oe tama, o oe o le taitai o le aiga, e te faatonu lou au aiga, le tina ma le fanau, o le galuega, ia o tatou galulue ai, ia o tatou faia mea uma ina ia fiafia mai le Atua. Aisea? Leaga o lele e faatali mai le tuugamau, e le toe i ai lava se iloa i tua atu o le tuugamau. O lona uiga o se tapenaga manaia tama. O se tapenaga e manuia ai lou aiga. Tele lava o tama na o le suega lava o le tupe. Leai ma se fiafia e sau i le falesa. E le o manino lana vaai i le mea lea e agai atu i ai. E le o manino lana vaai i le taunuuga o lele e faatali mai e o uma i ai tagata soifua o le lalolagi lenei. Ua musu e sau e fai se galuega manaia e viia ai le Atua. Aisea? E le o iloa le mea lea tatou te o agai i ai. Praise the Lord. Afai e i ai se tagata e toe migoi tua o le tuugamau, ona ou fai atu laia, o lena lava e ifo lava i Kemo. E le toe i ai se tagata e toe gaoioi i tua atu o le tuugamau. E te iloa se mea? O le tagata lea e matau i le Atua, o lea ua faatali mai le tuugamau, e sau le aso e lagona le ilia o le pu faauma, ua afio ifo le Alii o Keriso Iesu, ua toe tutū i latou. Aisea? O galuega lelei ma le talia o le Alii o Keriso Iesu ua taitai ai le aiga ia manuia. Amene tama. Foliga mai lava ia le mataupu nei po e faaletonu loa tama, oti loa le aiga. Faaletonu loa le taitaiga, faaletonu loa le aiga. Ae peitai o se tama e matau i le Atua, o se tama e poto, o se tama e faalagolago i le Atua, e na te tapena lelei lona aiga ona e sau le aso. Lele fai mai le upu mulimuli o le parakalafa na tatou faitauina, o mea uma ua e iloa e faia e ou lima, ina faia ia ma lou malosi, aua e leai se galuega, po o se mafaufau, po o se iloa, po o se poto i le tuugamau o lo o e alu atu i ai. E a tapenaga a lou Alii ma lou Faaola? Maualuga le tapenaga a Iesu. O Lona ola atoa na tuuina ma totogi ai taua ma faasaolotoina ai taua. Sauni o ia e alu i le tuugamau, ae te iloa se mea e ese lava taua ese Iesu. Iesu na toe soifua mai, a o taua tatou te faatalitali i le aso e ilia ai le pu faauma. O e lava e maliliu o ia Keriso, fai mai tala a le Tusi Paia, e toe tutū i latou e faatasi foi ma ia i le vanimonimo ua saunia e le Atua. Tama lelei, o le tama faigaluega lelei, o le tama e matau i le Atua, o le tama foi e tumu i le poto mai le Atua. Faamanuia le Atua lenei po i le upu a le Atua ma le nuu o le Atua, ia faamanuia tele le Atua ona o Iesu. Amene.